Hai tan,
yang artinya pantai. Kami akan memberikan satu contoh kalimatnya, yaitu Bo xiang kan hai tan. Sekali lagi, Bo xiang kan hai tan, yang artinya saya ingin melihat pantai. Bo xiang kan hai tan. Ni kan hai tan. Hai tan. Hai tan. Kata-kata terakhir yaitu Seng yuan. Sekali lagi, Seng yuan. Si ong seng yi wan yuan. Seng yuan, yang artinya kuil Buddha. Kami akan memberikan satu contoh kalimatnya, yaitu Zai seng yuan yu hen duo ren. Di kuil Buddha ada banyak orang. Sekali lagi, Zai seng yuan yu hen duo ren. Ni men zhen de hen bang. Terima kasih telah menonton video pembelajaran kami, dan mudah-mudahan bermanfaat untuk kalian semuanya. Cukup sekian video dari kami. Sampai jumpa lagi.